C'est l'histoire d'un petit gars qui avait les cheveux roux, tout ronds. Un petit gars qui s'appelait Louis, mais que tout le monde appelait Loulou. Loulou, le petit gars roux. C'était un petit gars de rien du tout. Il habitait une toute petite maison, avec une petite table pour y manger et un tout petit lit pour y passer la nuit. Et c'était tout. C'était tout, mais c'était déjà beaucoup. Surtout qu'il avait tout de même encore un petit jardin derrière sa maison. Un petit jardin où il allait tous les matins. Un petit jardin où poussait un tout petit brin d'herbe tout vert. Oh, un tout petit brin de rien du tout. Mais un petit rien du tout, c'était déjà beaucoup. Un jour, enfin le matin en général, il allait dans son jardin pour arroser son petit bout d'herbe vert. Il prenait son petit arrosoir tout noir, des petites bottes oranges et sa petite salopette toute bleue. Mais un matin, il voit une toute petite chenille toute jaune avec des yeux noirs sur son brin d'herbe vert. Et elle grimpe, elle escalade, ouais, elle grimpe sur son petit bout et à tout là-haut, elle en mange même un petit bout de son petit bout d'herbe. Eh, mais attention, qu'il lui dit le petit gars roux. Un petit brin d'herbe, c'est rien du tout, mais en un rien de temps, tu as mangé tout. Et il fait la moue. Alors le petite chenille s'arrête, elle ne mange plus du tout. Elle le regarde avec ses deux gros yeux tout noirs, elle regarde le petit garrot et elle lui sourit. Alors lui, il lui sourit aussi. Il dit, ah, t'es gentille petite chenille. Alors il met son doigt sur son petit bout d'herbe vert, mais pas en dessous, mais au-dessus de la petite chenille jaune. Et elle lui monte dessus, elle grimpe sur son doigt, et elle escalade son doigt, et elle escalade son bras jusqu'à son épaule. Une petite chenille, c'est tout doux, c'est tout chaud, et ça chatouille. Alors il rit. Oh, t'es gentille petite chenille. Alors, il reprend la petite chenille, il la remet sur son petit bout d'herbe vert, et puis il dit, je reviendrai demain, et je te prendrai dans la main. Et puis il reprend son petit arrosoir tout noir, et avec ses petites bottes orange et sa petite salopette bleue, il rentre chez lui. Mais le lendemain matin, quand il va dans son petit bout de jardin, la petite chenille, elle n'était plus là. Elle avait disparu. Alors, il était tout triste, le petit gars. Le petit gars roux, il s'est mis à pleurer. Il y avait en bas de son petit bout d'herbe verte, il y avait un petit bout de coton, tout gris, tout sale. Il pleurait, et tout d'un coup, le petit bout de coton, tout gris, tout sale, il s'est ouvert. Et il en est sorti un très joli papillon qui s'est envolé. « Bonjour » dit le papillon. « Tu ne me reconnais pas? C'est moi, la petite chenille jaune. » Cette nuit, je me suis transformée, métamorphosée. Bon, je dois m'en aller maintenant, mais ne sois pas triste. Parce que tu as toujours ton petit brin d'herbe vert, et puis bientôt, une autre petite chenille viendra. Et elle s'est envolée. Alors le petit garou, il a pris son petit arrosoir noir,
il a caressé son petit bout d'herbe tout vert, et avec ses petites bottes oranges et sa petite salopette bleue, il est retourné chez lui en chantant une jolie chanson, une chanson sur un papillon. Vole, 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 papillon, au-dessus de mon village. Vole, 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 papillon, au-dessus de ma maison. C'était le petit garrot.